Assalamu alaikum guys. Aziyar video mazé añára tin dóronor hána loiyóre alosona gorim. Tin dóronor hána óilde energy giving food, body building food, protective food. Energy giving food or mani óilde añárar gar mazé cókti dede hána. Dui nomborot óilde body building food, ortát añárar gare banade, gare toiyari gorede hána. Tin nomborot óilde protective food. Protective food mani basai rakede hána. Iín ki details bafe zanibólla bóli video ware cúru óite céc foijjonto saibólla onuród gora zar. Ar video ware share gori channel ware subscribe goribólla bekkúnore request gora zar. Hotá no baraiyóre añára main topic or mazé zai. Tóile añára tin dóronor hána hoiyí de, ér bútore ek nomborot óilde energy giving food, gar mazé cókti dede hána. Iín ki hoitó gile bát, ruti, sini, gí, alu. Iín óilde manúicore cókti dede hánar mazé fore. Dui nomborot saiyum de body building food. Body building food or mani óilde gare ze bafe bona fore, hé bafe bonon, gar mazé muscle ókkol baron, ortát gar uzon baron, gar háiya hák bonade hána, ibáre hoó de body building food. E body building food or mazé asé de mas, gusto, dim, dud, dhail. E hána gín zodi añára háidde óile añárar ga hák baribó, háiya baribó, gar uzon baribó. Tin nomborot saiyum de protective food. Protective food hoóde ki? Protective food hoóde ze hána gún háile añárare dhoilla bodhoilla biyaram ókkolottún basai rakíbo. Iínor mazé ki ki fore hoitó gile, ek nomborot ze honó dóronor mousumi gulagala ókkol, ze honó mousumot bairode gulagala ókkol, cák sobzi ókkol, totorhari ókkol, zoto dóronor badam asé ar dana duna ókkol. Iín óilde manúic ókkolore biyaram ókkolottún basai rakede hánar mazé fore, ortát protective food or mazé fore. Acá gorir onora buzí faijjó. Aziyar video ei foijjonto. Endilla notun notun video ókkol faibólla channel ware subscribe goríyore video ware share goríbolla bekkúnore onuród gora zar. Assalamu alaikum.